Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Comment faire des toasts roulés au Nutella? C'est super, super, super délicieux. Vous avez qu'à tester la recette. C'est très simple. Vous avez besoin du pain de mie, une pâte à tartiner Nutella ou n'importe quelle pâte à tartiner, des bananes et aussi des fraises pour la déco, la chantilly, les œufs. Vous allez voir tout sur votre écran. C'est très facile à faire. اهلا وسهلا ومرحبا بكم كامل راكم تابعوا في على قناتي اليوم جبت لكم وصفه جد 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 مميزه وجد لذيذه دونك لازم نحتاجو الخبز من هذا النوع نقطعوه كامل في الطرف ودوك تشوفوا كيفاش راح ندير له نحتاجو ايضا نوتيلا نحتاجو ايضا الى بانان او موز نحتاجو في لا ديكوراسيون فراوله او فريز وبيض راح نوريكم راح تشاهدوا كلش تفاصيل في على اليوتيوب على القناة كيفاش راني الطريقة اللي راني نحضر فيها Je passe à la deuxième étape. Dans une terrine, je prends 2 œufs, de la vanille, une cuillère à soupe de miel et un petit peu de lait. Je mélange très très bien. Je passe mes toasts à l'intérieur. Ensuite, je vais aller les frire dans une poêle avec du beurre. J'utilise pas de l'huile, mais plutôt du beurre. Ensuite, je vais vous montrer comment je vais décorer avec des fraises, du sucre glace et de la chantilly. البنات ناخذوا باسينه صغيره نديروا فيها زوج حبات بيض لافاني مغرف عسل وشويه حليب نخلطهم مليح وندير هذوك الخبز ديالي لداخل لي توست ونروح نقليهم في مقله بالزبده ماشي بالزيت نستعمل زبده ندير النار تاعي تكون قليله ونروح نوريكم طريقه التقديم الفيديو وصلت الى النهايه حاولت الماكسيموم باش ندير فيديو تاعي قصير ومفيد ان شاء الله يكونوا عجبكم الفيديو والوصفات ديالي ما تنساوش تخلوا لي جيم ولي لايك نقول لكم بسلامه